Horlama ve uyku apnesi tedavisinde her tedavi yöntemi hastaya özgüdür. Bir önceki hastamızda sorun dil kökündeydi. Uyku testine gönderdik ve uyku testi sonucuna göre cihaz vereceğiz muhtemelen. Cihazı kullanamazsa ekstra tedaviler planlayabiliriz. Ancak yine body mass indeksi düşük olan, zayıf olan ama inanılmaz derecede horlaması olan hastamız. Ancak bu hastamızın muayenesine baktığımızda ne görüyoruz? Görelim bakalım. Bu hastamızın asıl sorun boğazında. Yani neresinde? Diyeyim bakalım. Bademcikleri normalin 3 katı 4 katı kadar büyük, damak bölgesi ve küçük dili çok sarkık. Dolayısıyla temel tedavi yöntemimizi buraya odaklamamız gerekiyor.